Right. Ano sa tayo nasabihin? Magkakape kami didi. Duro niyan, mga alas 5. 5 or 6 PM, mauli na kita. Tapos, dati kasi an swimming pool didi, diri pa ayad. Kikitaon naton kon ayad na. Kay one of these days, makanhi kita mabalik, mag-swimming pool kita didi. Okay naman. Baga na man la nira keep set up. Amo la gihap. Ay, kuan nira, gin-renovate. I mean, ginlimpyuhan, tas bag-o kuan, then, di ba, malain na adto before. Malumot na ngani adto. Oo, yana. Maupay na. Maupay na gud man. Relaxing. O, pula diri guys kay, tawag ini. Mare-relax ka talaga kung especially tikang ka kuan, biyahe. Most of the time kasi, kung adi kami ha Ormoc, makadi gud kami talaga para magkuan, mag-recharge ngan mag, you know, get everything settled down before kami lumakat pibalik ha Tacloban. That is, kung maupay it panahon yana. Luckily, maupay it panahon yana. Ormoc. Pagkape kita. Oo, ang ganda rin. Nagkuan na talaga nira pool. Mas mahusay na, oh. Kay han una, blue la hiya, tas baga nagpapanas-panas na. Di ba? O, di ba? Amo to nira ginkuan. Ginayos. Amo nira ginayos. Maupay pag-check-in ngadi, ano? Check-in kita, check-in kita sunod, guys, ngadi. Para iba la gihapon kasi kung mag-overnight ngadi ba. Makariko kahit swimming pool it gab-i pa. So, it aton mission yana, ngadi anay kita, pagkape anay kita before kita lumakat. Ping! Mabalik na kita ha Tacloban. 2.5 hours ba it biyahe tikadto Tacloban. So, kailangan naton, we are much awake. Alright. Busog gihapon. Waray nga matuman an aton pag-uli alas 5, kay adi pa nakikipagkuan pa hi Miss Pudiba, dibi. Nakikig-standby. Didi ha kuan man. Dinhi. Ay. May tumawara hi Proy. Tara, come here. Ngadi kita. Maupay didi, guys, oh. Yana an kuan harani la didi ha aton Tacloban. Pero kay iba la gihapon kun ha hirayo. Kay hirayo ba, kuan, hirayo ha Aringasa. Bisan city it Ormoc. Hirayo it iya kuan. May ngani port didto, oh. Hirayo, di mo mababatian tikadi ha kuan. Tikadi ha sabi. Because of the Leonard sa ano? Oh, picture, picture. Gamit, may mawagtang, guys. Yes, sir. Dito, alams na. Okay. Nice. Takay mahulos. Adi man, guys, an itsura han ginkaunan. Malak sila kasi mawara. Amo tiya dida. Picture la ni kita. Kay madali mawara. Guys, look, as in, amo tam ginkakadi. Ako especially. Nare-relax ako didi. Sabi. Sige, picture na. Takot makapot, ikot picture. Adi it kuan na, adi didi, adi ra tuloy. Yan. Hi. Let's go. Ngayon ka? Sugad? Oo. Okay, ready? Upaya, oh. Upaya kang paikot, mga kapot. One, two, three. One, two, three. Look. So pa daw, Pingping. Didi kita. Didi ako ay imo. Kuan. Makukuha na ako. Kaya di ta Magwawali ka? Oo, titikwali ako. Sud na la. Sud. Ay, bang. Three, two, one. Okay. Oh, camera. Anay. Maraot man ito kuan. Diri na la ako makakuan, masugad ak hain. Sugad camera. Kita gud kadto, kita. Asya ngani, pag nagpi-picture kita, ayaw gud la anay kita pagsugad. Kay nainat gihap it kamot. Ayaw la anay. Sige, three, two, one. Yan. Sige, yan na. Oh, oh, oh. Oh, ano? Ses! Photo! Pag-camera, ses! Uy, yung boses na. Uy. Kapot. Dali, video pa, video pag naglalakad si Mami. Iyan na naman it starring ako, vlogger, yat starring lugod. Sige, go. Ito na, oh. Permi ka na la starring, Ping. Waray na, Ping. Waray na. Waray na. Rigmit la kasi ito. Wala sila lagi ito. Namo iton nga, bantayan mo talaga hiya. Tapos after hito, waray na. Waray ngani mag 1 minute. No, waray pag 5 minutes. Diri, nagkuan kay kano kanina pa man adto, pero masira hiya. Tapos mga 20 minutes gihap. Pero ang perfect, dad, ang pinaka-perfect, waray pag 10. Waray pag 10 minutes, ano, tigang dinhi tikang. Nakadto kita didto. Masirom na. So, ano man, guys? Let's close the video na. Kay see you on our next video na naman. Mapahuway la anay kami didi. Ay. Mahulos pa gud. Ping, may dry tissue ka? Oh, naka-on na ito, ha? Look, wow. Ganda, ganda. Wow. So nice. My gosh. The sunset is so nice. Grabe. Ganda. Super nice. Kaka-relax. Wow.